Puisqu'il faudra bientôt 2 semaines en Fredenne apprendre sans regret son petit nom tout chaud et savoir qu'on lui doit la saillie d'une veine et un cœur d'artichaut. Elle qui patiemment déroulait les chevaux, voici son temps venu, voici filer la laine. C'est demain la trentaine. Tout doux est le saccage, ce qui restait de sage dans ces enfants déchaussés qui rêvaient sous les arbres à des palais de marbre pendant que leur vie poussait. Les rides me pardonnent si ce n'est pas l'automne, c'est le beau milieu de l'été. 30 ans déjà. Où l'ortie tenait lieu de moisson, on frissonnait d'amour. Aujourd'hui l'on dit sans façon qu'on peut toujours en faire une chanson. 30 ans de fiancée et de petite reine, le chant du lavabo pour tout alléluia, et le cœur balayé quelquefois dans leur traîne la trentaine. Connaître la rosée des caresses, guetter leur couchant et guetter cette fin de jeunesse tout en y mordant, et pour clore le tout n'avoir de la sagesse que les dents. Vous n'allez pas laisser s'éteindre en douce France ces petites maisons qui dormaient que d'un œil, faire tant d'orphelins condamnés à l'errance et qui notoirement porteront mal le deuil. C'est simple, elles poussaient leurs lampions rouges et roses, leurs enseignes fardaient le quotidien de neuf, et leurs volets mi-clos comptaient entre autres choses l'ennui des garnisons, la pureté des veufs. Rouvrez-les, rouvrez-les, ne privez pas de gîte, ne privez pas de gîte. Rouvrez-les, rouvrez-les, ne privez pas de gîte les enfants de lait. Le brouillon maladroit, étreinte adolescente, nous les cachions jadis dans les bras de Lolo, de Marie l'égyptienne, native des Charentes. Mais où donc aujourd'hui s'étrennent les nouveaux? Sandrine qui bien sûr se prénommait Lucienne sert dans une cantine à des enfants gloutons
et Nathalie Mercière, tout près de Louveciennes, continue plus ou moins à vendre des boutons. Rouvrez-les, rouvrez-les, ne privez pas de gîte, ne privez pas de gîte. Rouvrez-les, rouvrez-les, ne privez pas de gîte les enfants de lait. Alice et Johanna et vos grands yeux de juive calés dans les persiennes de Nantes ou de Cholet. Le monde est imbécile, ou quoi que l'on écrive, Paris défiguré pleure vos jardinets. Macorlan, le sais-tu, les halles en déroute s'en vont planter leurs choux dans des préfabriqués. Les rats comme un seul homme ont suivi l'autoroute dont la rue Saint-Denis reste que les poulets. Rouvrez-les, rouvrez-les, ne privez pas de gîte, ne privez pas de gîte. Rouvrez-les, rouvrez-les, ne privez pas de gîte les enfants de lait. Tu vois au train où va le monde, tout cela n'ira plus très loin. Faudrait pouvoir ôter la bonde, l'ennui, c'est qu'on est dans le bain. On nage au milieu des grenouilles, on prend des manies de salaud. Et plus ça va, plus on se mouille. Et tu sais, je n'aime pas l'eau. Tant pis mon amour, ma frileuse, pour mettre notre amour au chaud et mettre l'orage en veilleuse. Suffit de tirer le rideau, alors tant pis mon amour, ma frileuse. Je me tiendrai contre ton corps. Si la vie s'annonce pluvieuse, on mettra plus le nez dehors. On vit dans la déconfiture d'un monde sans dessus-dessous, qui découvre sous sa ceinture une étonnante boîte à sous. Faudrait réviser nos ivresses, faudrait acheter des bouquins, et pour compliquer nos caresses, demander conseil à quelqu'un. Tant pis mon amour, ma frileuse, restons pour nos soirées d'hiver au point tranquille des brodeuses. Un à l'endroit, un à l'envers, alors tant pis mon amour, ma frileuse. Tu verras, ce sera charmant, y a pas d'image crapuleuse dans la mémoire des amants. La chanson s'en va de la caisse, faut payer de toute façon. Des camélias à cette ânesse qui s'est mise à bouffer du son. Partageons avec cette idiote, même si l'on est à l'étroit. Moi mon piano, toi tes bouillottes, en bon petit ménage à trois.
Tant pis mon amour, ma frileuse, même si c'est pas dans le coup, si notre étoile est douloureuse, il faut la suivre malgré tout. Alors tant pis mon amour, ma frileuse, à quoi bon se tordre le cou pour voir passer la foule heureuse sur l'air de ça ira jusqu'où. Puisqu'un délire épileptique élance la journalistique où les badernes sont légion, puisque soudain l'astronautique et une calvitie lyrique encombrent ma télévision, sur cette pauvresse de terre je serai le seul à me taire. Pourquoi ne l'ouvrirais-je pas? Ne serait-ce que pour vous dire que si vous vouliez me séduire, faudrait faire les premiers pas. Si vous saviez combien me pèse votre rotondité d'obèse et ces robots dans leur you-you, pilule ou suave friandise pour déchaîner tant de bêtises, qu'êtes-vous d'autre qu'un caillou? Vous qui étiez pour les poètes un grenier d'idées toutes faites, un sein plutôt réconfortant. Maintenant, Madame la Lune, apprenez que c'est à la une que s'étale votre mâle blanc. 100 fois je préfère les fesses des starlettes qui dans la presse font vaguement du cinéma. Et permettez-moi de vous dire que si vous vouliez me séduire, faudrait faire les premiers pas. Au milieu de ces fariboles, le compte à rebours, quel symbole. Mais peut-être que j'en dis trop. Peut-être un jour ça me console, puisque vous prêtez votre fiole, on y rangera les drapeaux. Je suis si loin, chère manante, de ces deux horloges parlantes qui ont ouvert vos magasins. J'ai même l'âme un peu vieillotte, au Néandertal, oh mon pote, pithécanthrope mon cousin. Du diable si je les dédaigne, ils m'ont rappelé que Montaigne n'est pas loin d'être mon papa. Et permettez-moi de vous dire que si vous voulez me séduire, faudra faire les premiers pas.
violence et des sanglots. Des filles dansent dans les journaux. Les gens défilent, les yeux crevés. Dans cette ville, plus moyen de rêver. Je voudrais qu'en vacille les lampions du métro, voir cette fille au sein plongé dans l'eau, d'île en eau profonde, enroulée dans le sillage des voiliers. Vivre entre deux mondes, le long et fabuleux voyage des marins noyés. Paris est devant moi, du Mauve à ses arcades, capiteuse putain par la Seine fendue. Je marche dans le pas d'une ancienne balade que je croyais depuis longtemps avoir perdue. La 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 la. La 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 la. Car il y a ton cœur tremblant sous ses paillettes et ses pointes de nègre endurcies comme de cailloux, et ton livre d'amour que le hasard feuillette, le sang qui a choisi d'être bleu à ton pouls, tes jambes fréquentées, tes peuples de poètes, le triomphe étalé de tout ton corps voyou. Alors mon cœur se serre et le pavé moutonne. Les rues font le gros dos glissant jusque chez toi. Je sais que le nylon que le soir déboutonne laisse couler le mal comme la pluie du toit. Mais je sais tout le bien quand tes bras empoisonnent ma bouche à ton lilas. Sous tes seins dévoyés, tout le mal s'époumonne et mon ange oublié tambourine chez moi. Mais qui donc m'a foutu un aussi bel automne où la faute a le goût suave d'Hosanna? Alors je les rencontre, mêlés comme personne, le diable et le bon Dieu, qui dansent la rumba.
Mon poisson rouge est mort, quel ennui, je pleure avec remords. Un ami, je le trouvais pâle, pas lobé, j'ai voulu le peindre au pistolet. Je lui ai donné comme épitaphe Sigie mercurochrome en carafe. Il ne méritait plus son nom, il avait changé de ton. J'ai le cœur gros comme un chou, je m'ennuie de vous. Quand même changer de ton en public, quand on n'est pas un ton, ben c'est pas chic. Comment me dit ma mère, dans un pot un poisson ça s'enterre, que dans l'eau, allez avouez-le, c'était dur, il a fini dans le vide ordure. Il ne méritait plus sa place, j'oublierai vite sa grimace. J'ai le cœur gros comme un chou, je m'ennuie de vous. Chérie, j'ai comme des démangeaisons depuis que vous boudez la maison. Mercurochrome est mort, pauvre vieux, et moi je vis encore. J'aime mieux, il a pris le tournant de l'égout, mais pour cela je manque de goût. Venez reprendre la place où l'absence se prélasse. J'ai le cœur gros comme un chou, je m'ennuie de vous. Il y a quelque temps, dit-on, rappelle-toi, chère fillette, Saint-Just agaçait ton menton et tu lui décollais la tête. Tu n'étais pas encore de ceux qui pour s'asseoir veulent deux chaises, et puis qui s'assoient au milieu. Merveilleuse gauche française, gauche est un terme qu'affaiblit le poids d'un accent circonflexe et qui bizarrement se lie à la révolution des sexes. Pas à la page mais poli, je sépare, ne te déplaise. Mon bulletin de vote et mon lit, merveilleuse gauche française. En plus de ce poids à traîner, voilà que frémit ta narine à l'exotisme suranné de capiteuses nuits de Chine.
tout compte fait, y a pas plus bas que finir en fumant de l'herbe. Allons, tire un peu sur tes bas et remets du rouge à ton verbe. Bien sûr, je t'aime. On continue comme au brave temps des cerises. Mais ne me laisse pas tout nu trembler tout seul dans ma chemise. Je ne politicarde pas, simplement je dis ma détresse de voir se flétrir les appâts de ma plus ancienne maîtresse. C'est une nuit de Montparnasse, c'est une pluie de quelque part. Tu vois l'hôtel juste en face. La nuit fait des yeux en amande aux filles qui les ont pourtant noyées dans la bière allemande. N'aie pas peur, elle nous attend. La chambre d'amour, la chambre, la chambre, la chambre d'amour. Le veilleur pose son orange et cliquette dans l'escalier, se faisant complice des anges. Dans l'échancrure de la porte, regarde ces murs en lambeaux et ce tapis de feuilles mortes où le lit pousse son pied beau. La chambre d'amour, la chambre, la chambre, la chambre d'amour. Dans ma rue fourmillait tout un monde étrange que j'ai connu à peine sorti des langes. Et pour tout avouer, l'envie me démange de vous raconter en quelques mots mes souvenirs de marmots. Dans les rues de banlieue souvent se mélangent les mauvaises gens, les poivreaux et les anges, car enfin chacun célèbre les vendanges qui sont faites à Bordeaux. Ô gens de ma rue, vous en sommes
qui ne savait comment, mais qui m'avait longtemps dissuadé d'être un homme. Ainsi l'épouse du plombier goguenarde passait pour être une incroyable pocharde. Mais le plombier qui pâtissait de l'écharde voulut un matin dans un sursaut lui souder le museau. Puis renonçant à tenir l'arrière-garde, il se sous la batitrait à deux bâtardes. Sa fille qui lui ressemblait, Dieu me garde, ben comme deux gouttes d'eau. Ô gens de ma rue, vous en sommes qui ne savait comment, mais qui m'avait longtemps dissuadé d'être un homme. On disait que l'épicière était volage, que cette façon de peindre son visage ne visait au fond qu'à provoquer l'outrage, qu'elle recevait des maquereaux derrière son rideau. Moi bien sûr l'après-midi en enfant sage, je guettais l'instant où d'entre les fromages des rugissements illustraient sans embâche le plaisir de Monsieur Jo. Ô gens de ma rue, vous en sommes qui ne savait comment, mais qui m'avait longtemps dégoûté d'être un homme. Un matin vibrant comme une fille dont la houle aurait emprisonné les reins. Un matin en guenille où le chant d'un oiseau blesse comme une écharde, où le soleil poignarde le dernier des frissons des amants. Un matin ensanglanté de roses et cerné du mauve du plaisir, un matin d'avril que le soleil arrose, un matin ruisselant de désir, un matin clair où l'aventure résonne dans le cri d'un premier train. Un matin où l'horizon déborde sur les villes où les hommes s'ennuient, je ne sais pourquoi je dénouerai la corde, et soudain le cœur libre j'irai moi aussi frapper du poing dans les brasseries et rouler mes lointains dans les garnis. Un matin vibrant